Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Гагратәи актәи абжьаратә школ ҿыцны еиҭаҟарҵоит. Уажәы араҟа ажәытә хыбра рбганы арыцқьара иаҿуп. Ари аҭыԥ иаҭааит Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыци Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа русқәа рзы Урыстәылатәи аминистр Лев Кузнецови. Ашкол аргылара иақәхарџьхоит 337 миллион мааҭ, сынтәа инырхран иҟоуп 140 миллион мааҭ рҟынӡа. Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара абзоурала убасгьы еиҭашьақәыргылахоит Лыхны ақыҭантәи абжьаратә школ. Араҟа аусурақәа ирылагахьеит, дара хыркәшахароуп 2019 шықәса рзы. Беслан Барцыци Лев Кузнецови ахыбра аиҭашьақәыргылара шымҩаԥысуа аилкааразы Лыхны иаҭааит. Урыстәылатәи аминистр дазҵаауан аусқәа рцашьа, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы иарбан технологиоу ауасҭацәа рхы иадырхәо, ашколқәа руадақәа шеиқәыршәахо. Иазгәеиҭеит, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зегьы хаҭабзиара ҳаракыла ишымҩаԥгатәу, анаҩс иаарласны ҩаԥхьа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара аҭахымхарц азы. Чтобы, знаете, была школа, как вот, как люди здесь приходят в храм, да, так же приходили в школу, и это было того же уровня. Дай Бог, чтоб так мы смогли. Но всё от вас зависит. Мы сделаем это. Сделайте. Аԥсны аиҳабыра рхадеи Лев Кузнецови зеиҭашьақәыргылара иаҿу ашкол ауадақәа ирыҩналан ирбеит. Иазгәаҭатәуп сынтәа имҩаԥгатәу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ишрықәхарџьхо 60 миллион мааҭ инарыцны. Лыхнытәи абжьаратә школ аҟны аусурақәа рцашьа ангәарҭа анаҩс, Лев Кузнецови Беслан Барцыци алацәажәеит Урыстәылатәи аинвестициатә программа Аԥсны анагӡашьа ишахәаԥшуа. Вы знаете, у нас в России проектный подход. Здесь мы видим именно такая структура нашей программы. И строители тоже говорят и понимают ответственность. Поэтому пожелаем успехов всем нам, для того, чтобы не подвести президентов, которые приняли решение, договорились, да, и опять же максимально выполняют всё для того, чтобы республика развивалась. Нам оказано доверие, лимиты увеличены. И наша с вами задача при контроле этой ситуации, чтобы лимиты были освоены правильно, качественно и в срок. И я думаю, что этот результат, который ставим мы все перед собой, будет достигнут. То, что значение имеет школа, что была проблема очень серьезная с условиями здесь образовательного процесса. Мы всё это с вами сегодня посмотрели, и строители нас заверяют в том, что в установленные сроки всю ситуацию они улучшат, школа будет современная, оснащённая по всем последним требованиям. Иахьа Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыци Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа русқәа рзы Урыстәылатәи аминистр Лев Кузнецови убасгьы ирҭаан ирбеит аҳҭнықалақь аҿы зеиҭашьақәыргылара хыркәшахо ахыбрақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.